Manganda ita ya faluka ami vai buat de zoai ta Yesu Kristo ba komasi lo walanyama ba favos tagehehani amoni iado sito bali berhuo heda ba minggu sarang bawasiona tahun 2025 tehala moroi bazura zinuna faza siwa bulu afitu ngawa si Sara irugi ngawa si pelendua imaneta romalilo walangi norazo Yehova ia obuahua dede nesigulidana ia omuso dede di sobahulo soya ande sinote fasuila huo bafau gemi-gemi ia dane-dane dadau mania bahukus sadele bafa atule Mawawau funania galita simanga zifaudu khania fasui isului gulidana garimbanwa ande khania iila ulidana bamuhisi alau hili hula zigu sigu funa Yehova ande funa zoayatana maasagera iduna-duna watulania ande banwa siawa badoji soi mangilala kheminia Paluka wa aila danya doji samo sumange balgeu sanuno ya ira banadu ande mi angalulu khenia ya milo walagi fefu irongo siona ba umuso dede ba wawa dede nono yuda alawe berebang hukumu ande ya uga Yehova ya uga sawonege zalawa Yehova bagulidanu masagera alawa ya walau walangi berfefu nda uga mi ogorofi zileseki ya amis tango masih Yehova ya ia zondoro genoso zatuletede ande khenia ye fau ira badanga ze buah hore ande tumbuh haga ke zatuletede ba fau musodede bazadele era mi omusoi ede demi ba ke Yehova ya amis zatuletede Bami suno de yande ni amoni Nama iraine ni umasya baka Kristo Yesu o waita fefu Yahovu Salom. Bazino tabaso ande ba ubehe da sito balitei ia da sebuatei. Ebisa ia ni fotoi sebuatei. Tatu mana si sofa abele, si tehenge, si teturia, banamu tetei dei ande basowa wawa dede te yande le bagulidana meno hake Yehova dei fonde gezebua ande meya ia zomboi banwa siawa ba ulidana maafefu irama irainan yumasil ba Kristo Yesu ande beke da sito balituho ya da Yehova banurazo Yehova banu razo sarang Yehova razo samatere gofu hadia ia Yehova razo samatere gofu hadia ia hesi sosiawa bambanua bahege siso sitou bagulidana iduna-duna megehe da bada labuo fau gemi-gemi garimbanua ba o Yehova mana zamatere da Oi badangannya mana zo aturai fefu hadia ia zi sosiawa bambanua bahege si soto bagulidana ande esi gulidana heniha ba hadia ia fefu zi soto bagulidana ande ba oi Yehova zamatere da fefu hana menorazo ia ba khnia moroi hadia ia fefu ande tebai fatere niha gulidana da ufefu me sambale lesio tarai danga niha gulidana wanga asehi babanga asoga hesi sosiawa bambanua bahege si sosito bagulidana ande ira ama ira ina ni umasia baka Kristo Yesu imane mege datuho Yehova banorazo Sara Yehova razo sama terego hadia ia dua Yehova
razo ya ia zangetu huku. Meno ya ia zomboi, meno yo taraikania irama iraina ni maseba ke Kristo Yesu. Ande oyaboto gay badedenia heniha samalua silesehi bahege niha samalua sisehi badai mege iduna he ibisa ba arazonia badangania soni fotoi fa atule babadangania soni fotoi fa adele ifatara dan yahuku ba ietua gidan yahuku hebani hasile sehi iduna badai megene imane basamo sumanye dania balegeu ande basanuno ya iya ba faluka dania wa aila ande berdai ramai raina bayara rita batoi balegeu baba nuno ya ita baba abeleda baba atua-tuada ya aboto ibadededa wano habuala bafa umasi lo walangi da baba aurida Yehova razo yang ia zangetu huku hegei samalua sisehi bada megene menorazo lo walangi ande tenga simaneni hagulidana fa atule fa adele fa sehidede ba oiso ba khnia da ira ama ira ina anda ifaro dede da eni duna Davido bada ena egeine mu ogorofi ni fotoi silesehi mele omasi geine lo walangi da hadia ine ni wa enia bada ena egeine Yehova tabali ia fondege zalawa baba aurida da eni duna nia mege bada kheda ena tafosumanye ia soroi dede ta oduma-dumaga ia baba aurida bongi bama simane megene niwa enia imane bada mi ogorofi zilesehi ya misa ngomasia Yehova ya ia zonoroga noso za tuletede ande khania niha sangogorofi sile mamalua silesehi tatu mana saya dania iroroga nosonia lo walangi I omasi elo walangi gaine soroi dedenia baye faa badanga zebua hur bate fatere khania nasa huku bai tema hobu lo walangi haywa bada tumbu haga khazatule tede bafa musodede baza dele era tumbu haga hebisa saene ni fotoi haga tatu mana taya ni fotoi so gemi le to bali ia solo he so gemi gofu heza so ia to bali ine si soba zo gemi bate ohe bahaga obu dedenia obu muso dedenia baba nuno ni amoni ande iwa bada I omuso dedenia baba nuno Yehova I otraimbotonia samesa I oduma gesamesa sehingga gaine bazi soya ia ba oi ohua dede idonisi dede niha ba tedenia gesamesa iroroge tanefena lo walangi irege dania lete aila si de lo walangi baba urinia ba legi to bali te aila si ia simane megeni duna nia arere bamba legeu baba nuno ya ia baba ngeboa etenia le ila wahabwala lo walangi zino itema baba urinya da go hita de lo walangi ena ta umasia lo walangi sino mame kheda hadia ia fefu meya ia gidania zange tu huku baba uridande huku gei baza malua silesehi ba huku gei baza malua gidania sisehi te fatera da adele ba atule iwal da irama iraina ni umasia ba Kristo Yesu andai mane ba yati filezara tumbu haga kheza tuletede ba fa musodede baza dele era tatu da saira marena fa wa dede fa muso dede
Bapa niha gisila manara da faluha wa aila baza rere gaitada babolo hila khemi to baguli danane ulezi mane kada daro malilo walangi yadu